Hira-hira 20 juta do, godang nih halak kita di Portibion. Hira-hira 20 juta do, nang pesa otik saya tampil doi. Hira-hira 20 juta do. Sudah marga tahe kana pistar, si debutar adong ahli ginjal, ambarita ahli engineering, panjaitan adong gabe menteri, hasibuan mai pengacara, holat sada dona sohasea. Ise nah hola manga modom karejona, nah hola manga modom karejona, nah hola manga modom karejona. Tuas pais parengge-rengge alai hepengna meratus juta, nanti si benge tanek motor perkara cinta dan persoalan. Si tarida boruna mora menjalosi namo marpuluh juta, dan ngadok tawar menawar Victor Radedo pilihan si benge. Oh ale benget, ale benget, ale benget, anak nia manai, anak nia manai. Hira-hira 20 juta do, hira-hira 20 juta do, godang nih halak kita di Portibion. Hira-hira 20 juta do, nang pesa otik saya tampil doi. Hira-hira 20 juta do. Panggabean adong gabe jenderal, anang si torus mai pengusaha, pasar ribu adong anggota dewan, parude-rude mai si tumorang, tunggo dang dona so terpajojor, hola sada dona so hasea. Isei nah hola manga modom karejona, nah hola manga modom karejona, nah hola manga